La primavera 2017 sovint la Fondazione Grigiuna per la fotografia in telefon. In nome de Bravoin demanda se la Fondazione avesse interesse da vels films. Se capesce, è la risposta. Paucs dis pli tard vese il menata della Fondazione per la prima gala Scatlas de film. Da letzes uras se veve lang po che il teniente maun in a sensazione. Ils pli vels films da 35 mm della Surselva. Es ist natürlich sehr speziell, dass man 35 mm im Oberland findet. Ist überhaupt nicht alltäglich im Engadin, eher wo man richtig viel eigentlich auf Kinofilm gefilmt hat. Aber für so eine Randregion ist 35 mm Film eigentlich extrem rar. Sin due scatlas venins da decifrar il nom Casanova. Sil formular accompagnant stat lu il nom e l'adressa del filmader. John Peter Casanova, Grigiun, Lumnezia, Vrin, Switzerland. Chi era quai John Peter Casanova de Vrin? Per chi ha il filmau? E da co vegnan quelles rolas de film però sa la lisch? Nies viadi sils fastits da John Peter Casanova e ses films entscheiva cheu in la Fondazione Grigiuna per la fotografia. Das ist jetzt eine von diesen Filmdosen, Blechdosen. Man sieht aber noch die Spuren vom Nitratfilm, was sich am Zersetzen ist. Also die Chemie und die Dämpfe, die das freisetzt, sind sehr aggressiv. Das frisst sich durch das Blech durch schlussendlich. Die Filme sind jetzt in der Cinemathek. Nossa prima stazione la Cinemathèque, l'archiv federal de film che si cata a Ponta in Vic per Lausanne. 50 persone rimnen a s'occupen cheu del film svizzer. La manadra della partizione film, Caroline Fournier, meine nus di las rolas de film de John Peter Casanova, mo cum sempre mein arvelies ai si buffat. Sco tot ils films vels, anera ils films de Casanova, films de nitrat. Il material che peglia ciunch fiuc, a schel brigina ga se la il bostizza. Alors ici c'est la seule pièce dans laquelle on est habilité à voir des films nitrates parce qu'on a toutes les mesures de sécurité adaptées à la manipulation de ce genre de film, à la fois au niveau de l'aération, mais aussi on a une douche de sécurité. On a aussi des bras d'aspiration, donc pour les gaz qui peuvent être toxiques. Et puis ça, c'est des bras d'aspiration parce que quand les films sont décomposés, on peut avoir des gaz un peu nocifs. Donc c'est toujours prudent de travailler avec l'aspiration. Et puis aussi, on a ici dans cette pièce une armoire sécurité dans laquelle on peut stocker provisoirement quelques bobines sur lesquelles on est en train de travailler et qui résistent au feu 90 minutes. Voilà, donc il y a aussi une sécurité, c'est-à-dire elle s'ouvre. Donc c'est ici le... Voilà, donc ici c'est une des 8 bobines qui nous ont été déposées par la Fotostiftung Graubünden. Bien, ça a une valeur historique très, très importante. Et puis aussi technique, puisque ça nous documente aussi sur la façon de filmer dans les années 30. Ça nous permet aussi de voir, de voir vraiment ce qui était filmé, ce qui avait un intérêt. Voilà, donc vous entendez, c'est la sonnerie, l'alarme qui dit que j'ai ouvert trop de temps la porte et elle va s'ouvrir, se fermer automatiquement, voilà. Toutes les autres rolles ein nossa jubergiadas a digitalisadas. Per far quella lavur ha Reto Kromer, il specialist per digitalisar films vels, dovrau in dijuras repartidas in 9 mains.
Sie misst die Schrumpfung vom Film, weil mit der Zeit verlieren die Filme Feuchtigkeit und Weichmacher und deshalb wird die Dimension vom Film kleiner. In dieser Stelle hat es 1,44% Schrumpfung und das heisst, dass man dann so einen Film nicht in ein mechanisch betriebenen Gerät einspannen sollte und nur Geräte brauchen, die mit Capstan, also wo ohne Perfo arbeiten, können angewendet werden. Also zum Beispiel für die Digitalisierung, für die Reinigung und andere Operationen sollte man ja nicht das Zahnrad einsetzen, sonst würde es den Film zerfetzen. Drei Rollen cavan zusammen. Per insomma saver rular giù elas, a Reto Cromer tractau elas chemicamente. Also es gäbe die Möglichkeit, mit starken Chemikalien dahinter zu gehen. Und dann wäre es dann in 1 oder 2 Wochen gut zum Digitalisieren. Aber damit würde man die Lebenserwartung des Originals sehr stark beeinträchtigen. Und das wollen wir natürlich nicht, weil in 10 oder 20 Jahren wird es viel bessere Methoden geben, das zu digitalisieren. Und wenn man die Arbeit noch einmal machen will, dann muss eben das Original möglichst in gutem Zustand noch vorhanden sein. Singulas parts del Film a Reto Cromer busse di salvar. Tutina. Nitrat ist ein sehr beständiges Material und wenn das Zellulosenitrat korrekt gelagert wird, wie hier in der Cinemathek, dann hat es eine Lebenserwartung von etwa 500 Jahren. Qual è una passage preferita di Reto Cromer? È la scena sur della bova de Zignau 1927 einen 15 Minuten illuminai doppelmein. Das ist sicher ein Fehler des Kameramanns, aber es gibt einen sehr schönen Effekt. Ich habe gerne auch so misslungene Sachen. Ils films ein negativs ed agli emprems de viu vegni sviluppai. Nus esem pia ils emprems insomma che vesin quels malets. En tot se tracti de 20 minutes film. L'entira digitalizzazione e restaurazione ha costau varga 40.000 francs. Pussaivel hai questau mo col sustegn da Memoriaf, l'union che s'occupa dils miez audiovisuals. Sosteniu hai il Canton Grischun, la Vischnau Columnezia e la Fondazione Gönner. Ils films de Casanova erano adressai alla firma de produzione Fox News a New York. Ladies and gentlemen, on this screen, Fox Movietone News brings the world to you. The American sky soldier is well equipped for missions of war like this one, an incident of the North African campaign. Fox News publie chaque semaine des journaux d'actualité. Ce qu'on appelle le ciné-journal, c'est une forme de pré-programme du programme général des cinémas qui consiste en un journal d'actualité cinématographique fait de 4, 5 à 8 sujets. Des sujets variés, sujets politiques, sujets d'actualité générale. Movietone's camera records the highlights of World Series baseball. Old Red Ruffing and young Johnny Beasley on the firing line. The crowd tense, expectant. Che Fox News ha X en secu musau sequences filmadas de John Peter Casanova, ai tenor Roland Cossonde, bo clar, bo segir, a greve de Rui. C'è chi sa, Casanova ha bomo filmau alla Lumnezia, wobei era a New York. Kindervrin ha emigraus all'America era dagli temps una generalitat. Kindervrin ha filmau per Fox News per un contraschon. La seule possibilité plausible, c'est que Casanova, étant rentré des États-Unis avec une caméra, pensait pouvoir, comme caméraman indépendant, freelance, pouvoir vendre des informations. Et pourquoi des informations des Grisons? Parce que les Grisons, à ce moment-là, si on regarde la production de beaucoup de maisons de production de films d'actualité, mais en particulier Fox News, la plupart des sujets suisses de Fox News qui sont
édités dans les années 20 sont des sujets des grisons. Les historias che Casanova ha impruau da vender han descrittas sils formulars in inglès un pau falomber. Interessant, bo tot quai che ha descrit sils formulars ha avon maun. Dus exempels. Il accident con in vehicle e blocca che vin cargada sil camion, quelles scenes anquerins adumbatten sin las ochrolles. De coquai. Ina possibile explicazione anflaunus sin quai formular cheu, in ricevida. Material de film termes en avos a Casanova il maig 1921. Pourquoi ces films sont repartis de Fox News New York dans les grisons? La réponse, elle est, quand on regarde le matériel, c'est que tous ces films sont mauvais. Ou plutôt, tous ces films présentent des défauts qui font qu'un journal d'actualité ne peut pas les utiliser parce que c'est flou. Cette raye blanche, c'est dans le négatif. Ça aussi, Fox News ne va pas utiliser cette image. Et c'est rayé parce qu'il y a un défaut au tournage. Con autres plaids, aus point de vista de Fox News eine scazzi filmic, not auter che restanzas non duvraiblas. Material mai duvrau, a tutina material che captivescha. Voilà des images formidables. Et on comprend bien qu'on veuille aujourd'hui que ces images redeviennent, ou deviennent plutôt que redeviennent, deviennent visibles. Même si on en voit, nous, tous les défauts. Ces défauts n'empêchent pas que, qu'est-ce qu'on voit? La troupe qui déblaye le lit de la rivière, hein, en mouvement, ce qui fascine toujours plus que les photographies, curieusement, même si c'est un faux mouvement, enfin un mouvement illusoire. Le cinéma de ce genre-là, c'est un cinéma qui fait croire qu'on est immortel, parce qu'on bouge. Ana voz è la Fondazione Grigiuna per la fotografia. El, Werner Haas, ha surdau las rolas de film alla Fondazione. Werner Haas sta a Bravon. Causa c'entra la domanda co venin las rolas di filmata de Vrin si Bravon? Pass per pass essen si suentra a quella domanda. La prima stazione de quai viadi meina nus a Quera. Werner Haas ha comprau las rolas a Quera sin la Fiera de Pluls Genkeli-Markt. Das Zeug ist sogar am Boden gelegen. Alles alte Sachen. Und dann war die Schachtel, die, so wie ich es gebraucht habe, die gleiche Schachtel mit diesen Filmen drin. Und dann haben wir angefangen zu reden und dann hat die Frau gesagt, ja, das ist von den Verwandten. Ja, was denn da drauf sei? Ja, sie wüsste es nicht. Und dann sind wir dann gleich mal auf den Preis zu reden gekommen. Dann haben wir den Preis im Handelseinig geworden. Cien ni cine vegn francs a diel pagau. Varga vegnons statten las rolas tir el en Chalet. Siu fegl cuseglia luda da il material alla Fondazione. Il proxim pass ils vestits de las rolas meinen nus en Chalet a Giuvalta. Also da war das Material über viele Jahre gelagert da unten drin. Das Material kommt ursprünglich von meiner damaligen Schwiegermutter. Margrit Gavietzel als Ledig hat die geheißen. Die hat das in Vrien einmal geholt und nach Katzis gebracht. Ich bin mit ihrer Tochter verheiratet zu dieser Zeit. Und bei unserer Trennung bin ich dann in den Besitz von dieser Fotoausrüstung gekommen. Dann nach 20, 25 Jahren oder vielleicht auch noch ein bisschen mehr, hat man das Gefühl gehabt, jetzt sollte die Ware mal irgendwie aus dem Weg kommen. Und mit dieser Filmrolle ist dann eine Partnerin mal am Genkeli-Markt und hat dann die irgendjemandem
verkauft. Quai irgendjemandem ei luebe il Werner Haas de Bravogn. Interessant. Das hat jetzt da jahrelang gelagert und hat jetzt doch noch beigekriegt am Schluss. Heuzüge, das habe ich natürlich auch noch kennt als Bub. Das haben wir im Rheinwald auch gemacht. Ja. Dass das im Oberland auch fabriziert worden ist, habe ich gar nicht gewusst. Wir haben immer gemeint, wir Rheinwaldner sind die Einzigen, die das Heu so von den Bergen abziehen. Una rarità di grande valore storico. Il 2018 rapporta il telesguard per l'emprema ga di scazzi filmi. Senza sapere precis di che ci tratta. Ed el vem presentaus sco John Peter Casanova, il filmader. Il tir del garantida era quai el, al grigiun John Peter Casanova. Emigrà con ses frar Pluvel dal 1913 in America. Mo el ai bo il drech, el ai bo il filmader Casanova. Ses descendents han immediat giu dubis che lur bab e parent segi staus filmader. El hagi numnat mein meira quintau nuot de films a filmades. Ils dubis han svegliau las marveglias de John Peter Capaul, che s'occupa bugen con l'istoria de familias. Chi era quai filmader Casanova de Vrin? Allora c'è un curì, aveva un flauin che aveva nome Johann Peter Casanova, che era in America, aveva sì la professione waiter. Acaba vel che si vrin, aveva ne che si vien. Ai se tracta della lista de passagiers sil bastiment viers l'America. Si ucceneva, il 20 novembre 1920. Era lì, ed aveva lo 56 anni. Allora, sapevo che quelle tionci usavano con l'America. So entravamo un documento che aveva l'Unione Borghese da New York. John Peter Casanova. Nasciu a Vrin il 1864. Partius l'emprema gappa all'America ne vende Le Havre col bastiment Gascogne. Arrivaus a New York il 11 novembre 1890. John Peter Casanova aveva pia 26 anni cura che l'ha emigraus. Ed hai quai osa il drech John Peter Casanova? Pia proprio quel che ha fatto ils films? Quella domanda hai buon rispondida. La scartira che aveva un planivosio quei cedel che erano i films, aveva compreso con la sottoscrizione che aveva fatto, che in quei formulari che aveva studiato un planio per ogni borghese in America. Aveva compreso che per me è quei identici. Per John Peter Capaul è quella compregazione il musamento che l'ha inflau il drech John Peter Casanova, il filmader Casanova. La comprova che nus essen sila dreccia via dati con las davosas duas visitas. La seconda davosa visita maina nus a Vrin, a per esser precis a Vrin da do. Cheu se completesce il portret dil ver John Peter Casanova, quel dils films. Nus imprendindan conosce sia parentella, a nus vasim per l'emprema ga una fotografia dil filmader. Io sapevo il tocco nostro nuot, da quel. Allora io mi rausventer mies la cartai delle hartes de mors che verim nau. Allora io un flauel. Also, si frei rustier, a quels vedevano l'ustria a Vrin Kraps. Quella in una casa che sudeva a due famiglie. Els abitavano dalla Vartreccia con Snevin. Questa fosse la casa, ed els abitavano nella grande parte. Toccano qua. Ot stat la casa del Pasternè in quel luoc. Ia, in che staus maridaus, illustier, sio fra, staus maridaus,
John Peter, che sta in America, sta Ledis. Ils sind halt morts da mis du sind einfach die Stisel Dezember 1932 nicht morts. Is 20 Dezember ai Pedro Antoni morts. Ad is 30 Dezember ai John Peter morts. Allora ani schau fa la carta grad insieme, la carta da morts. In interessant Detail, omis duas hartas han exakt il medem text. Mo ils noms e las datas se differenzieschen. Probablemein in sbail da stampa. Pedro Antoni Casanova illustier. Ai maridaus, Adela maridau in Maria Margherita Casanova da San Giuseppe. La figlia veglia, la Marionna, ha maridau il Jetzi Caviezel de Cons. Adela ha artau las rolas de film de su aug John Peter. Els han giu nova fons. Ad els ha Margrethe artau las rolas. El ha maridau ed Aida sta a Cazzas. Maria Neff ha una figlia de Margrethe, ignazza de Terz Grad de John Peter Casanova. Las rolas de film vaglian prim ter la gnazza Marionna. Vinavon a Margrethe la gnazza de second grad, a l'uti la proxima generazione las gnazzas de Terz Grad. Also für diese Filmrolle weiss ich nur, dass meine Mama das einmal geerbt hat. Von dem Onkel, es ist über 3 Generationen zurück ein Onkel gewesen. Und hat das hier gehabt. Und dann hat es der damalige Schwiegersohn gekriegt. Il sciente dell'Ezzaga Aisel, Alex Mengelt. El ha vendiu las rolas avon varga vegnons si la fiera de Pluls a Quera. Nur che Werner Haas da Bravogn ha giù comprau elas. Ascia che l'istoria de las rolas de film e l'identità del filmater han sclaridas. Quel che manca aung è ils contents dils films. Tgei ha John Peter Casanova insomma filmau. Ils proxims contrasts han dedicai allas historias dils films. Nus miran ils films insieme con pardetges ed experts. Quei un bien film. De cosa Oscar Nai da pi decennis che ha dat in film de la bova de Zignau. Johanna Petschen veva sia tons, cura che la bova è venuta nel 1927. Lau es nu sissine sin estri. Amirau lau faceva nu scrado coi era venuto giuto. Surpresas date la processione d'Avrin. Non si stoppi negata. Sur John Cadieli era caduto quel sons. John Cadieli, il poeta de Sagogn. Eisi propri sur Cadieli. E chi è il pin matros con sia stupenda capiala da strom? Rispostas date nels proxims contrasts. Nies viadi de dots finesce la Cinemathèque Suisse. Las rolas de film de John Peter Casanova venien magasinadas in una sorta bunker, in una zona X. In liuc che pretende mesures excepcionales per via del prigel d'explosion dils films de nitrat. Era nusas c'è in buon entrare. Con autos plaids, il scazzi da John Peter Casanova ai leu no che scazzi sauda. Un tresor.